Pěkné je to tu však. Náhodou, mně se tady moc líbí. Je to takové lidové. Ty jsi celý lidový. Tante Olga, pozrite se na ty špeciality, sama vychytávka. Například Janošíkovo rebro s ohnivou omáčkou. Paráda. Odporúčam. To je strašně štiplavé. Však nech skúsi. Bude mať nemičko v papuk. Jehněčí uška strýka Fedora. To zní dost divně. A to divně vyzerá. Náhodou, mama si to tu minule dala a strašně to chutilo. Fakt? Zobrátila jsi to. No jasné, to si dajte. Rozmanitá ponuka. Máte vybraté? Tak já bych si dala vyperažený sýr s hranolkami a tatarskou omáčkou. Já těž. A já? Mně to isté. Moment. Já bych si dala ty parené buchty. To by som radšej neriskla. Tak ten vyperažený sýr. Sejro, ten nesklame. Viete, ale je tu taký problém. Mali sme tu zájazd Prešova a sýr sa nám minul. Vlastne zostala nám len jedna porcia. Tak ju dajte mne. Viete čo, nie. Dajte ju mne. Ďakujem. Vy si môžete dať tie vaše vyskúšané špeciality. Dnes platím ja. Slečna, poprosím, keď utriete ten stôl a dáte naň biely obrus. Nezabudnite, prosím, nahriať aj taniere. Ďakujem. Tá divná ženská chce mať na stole biely obrus a jedlo na vyhrievaných tanieroch. Podľa teba je z Vídeň? No ne, z Paríža.